Here's my key, philosophy. Puta madre. Soñé que me había vuelto un youtuber de mierda. Menos mal solo fue un sueño. El chambeador. El que lo critica. Rómpele las piernas y que se vaya caminando. Bueno, un poco de contexto aquí con esta vista. ¿Qué onda, mis legionarios XR? Como pueden ver, estoy en Ibagué. Estoy en Ibagué. En Ibagué. Ya que una de mis primas se va a casar, así que pues tenía que venir porque somos familia y pues... Y ni modo, toca boda. Aproveché también para hacer un vlog. Nunca creo que he hecho un vlog así en condiciones. Hace muchos años hice uno. Hola, ¿cómo están, amigos de YouTube? Yo soy Mario XR. Un youtuber de mierda. Ya estamos aquí, nos estamos quedando en un apartamento de la gran puta madre. Tiene una vista, como pueden ver, una vista mejor que, quién sabe, o sea, puedo ver lo que está haciendo toda la gente allá. Puedo ver allá lo que hacen en ese edificio. Ya hace rato había un gordo allá parado. Bueno, chicos. Acá hay un baño. Sí, como pueden ver, hay un baño para que puedas cagar mientras te ves a los ojos. Así, concentrado, te miras a los ojos y ahí va fluyendo la cosa ahí abajo y vas así. Es que voy a tomar el sol. Ya tomé un poquito el sol y ya me insolé. Qué calor tan hijo de puta. Bueno, chicos, estamos aquí trayendo agua porque me deshidrato y empiezo a orinar marrón. No es chiste. Y ya voy a volver a subir al apartamento porque aquí abajo está haciendo un infierno. ¡Calor! Hora de brincar. Hora de brincar en el ascensor. Este ascensor está fallando. Hora de brincar en el ascensor, no metas. Yo me lo tiro. Rápido, como media hora después aquí. Llegamos. Bueno, chicos, estamos aquí en la boda de Brochita. Bueno, chicos, estamos aquí ya en la boda, esperando que pues llegue todo el mundo porque no ha llegado nadie. O bueno, no, ya no vino nadie. Vean, se cancela la boda. Adiós. Bueno, estamos aquí en la iglesia y... allá está el Aramiro. ¡Tres, para atrás! Mañana. Bueno, chicos, día 2, 3, bueno, ya pasó el matrimonio. No estuvo mal, clásico matrimonio promedio. Pasó lo que tenía que pasar, ¿ok? Anoche nos quedamos todos aquí en esta finca. Y un señor que ni siquiera era familiar nuestro ni nada, todo random, se metió a roncar. Se metió un señor ahí de la nada, súper, que supuestamente vive acá. Yo no sé dónde salió ese man. Este hijueputa respira por el culo. Me tocó venirme a dormir al baño. Acá al menos está más callado todo. Acá aquí durmiendo. Al final del día, sí hubo boda, Mario durmió en el baño, y todos vivieron felices y comieron perdices, menos ese roncón hijueputa gonorrea malparido.